Thov neb hlub thiab neb pab ib lub rau nws no, es nws ntshaw ntshaw nyob rau tiam no li. Nws twb muaj 30 tawm xyoo na, nws ntshaw tshaj plaws li. Nws pom nej hlub hlub lawm ces pom nyem, nws hais kuv tias kuv thov na, kuv tias kuv nyuaj kawg thiab na. Kuv tus me ntxhais no yog nws hu ua Xyooj Mim no Hmoob Vaj os. Nws nyob rau Loob Xas, lub zos hu ua Npab Phu Muab no. Lub zos nyob mus Loob Xas Npab Phu Muab. Es kuv hais no, khiam Vees Cas. Yog nyob rau mus Loob Xas khiam Xais Xum Npun Npab Phu Muab no. Kuv qhia li no tuaj rau niam ntxawm neb os.